Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, selamat bertemu dalam pengajian kita pada malam ini. Pelajaran fikih kita malam ini ialah pasal yang ke-22, yaitu salat Idain, Idul Fitri dan Idul Adha. Ya. Dapat semua? Ya. Salat Idain. Idain artinya dua Id. Dua hari raya. Id hari raya. Idain dua hari raya. Macam rakaatain dua rakaat. Ya, Idain dua hari raya. Yaitu Idul Fitri wa Idul Adha. Idul Fitri ialah hari raya Fitri kerana berbuka puasa. Idul Fitri itu maknanya hari raya kerana sudah habis puasa. Idul Adha ialah Id kurban, hari raya kurban. Al-Adha itu kurban, ya, menyembelih kurban. Dan perkataan Al-Adha itu daripada perkataan duha, yaitu waktu pagi. Jadi oleh kerana kurban itu disembelih pada waktu pagi pada biasanya, dan dipanggilkan penyembelihan itu Adha, dan hari rayanya dipanggil Idul Adha. Salat Idain atau dua hari raya itu hukumnya sunnah muakkad. Sunnah yang sangat-sangat dituntut. Dengan berjamaah. Sama ada di masjid, di tanah lapang, atau di rumah, atau bersendirian di rumah. Jadi orang perempuan misalnya kalau di rumah itu orang laki-lakinya pergi sembahyang ke masjid, dan orang perempuannya tak pergi sembahyang, dan di rumah tidak ramai orang yang untuk dibuatkan jamaah, atau tak ada yang tak berjamaah, maka boleh disembahyangkan bersendirian. Boleh. Ya. Dan sunnah muakkadah, ya, sunnah yang sangat-sangat dituntut. Adapun waktunya, yakni waktu salat Idul Fitri dan Idul Adha ialah mulai terbitnya matahari sampai tergelincir matahari. Makna daripada pagi sampai zuhur, itu waktu boleh sembahyang Id. Kalau nak sembahyang pukul 7, kalau sekarang ni pukul 7 dah naik matahari, ya. Tetapi sunnah diakhirkan sampai matahari itu naik tinggi satu tombak. Itu memang peraturannya. Jadi kalau sekiranya matahari naik misalnya sekarang ini 7:01 minit, kita tunggulah sampai 7:10 minit. 7:10 minit atau 7:11 minit sudah boleh sembahyang hari raya, kalau hari raya. Dan kalau tak sembahyang pada masa itu 7:30 boleh, 8:30, 9, 9:30, 10, 11, 12 sampai waktu zuhur. Bila masuk waktu zuhur, habis waktu salat hari raya. Ya, jadi sebelum waktu zuhur mesti boleh sembahyang hari raya. Sama ada dijamaahkan atau sendiri. Jadi waktunya dari terbit matahari katanya sampai gelincir, yang gelincir matahari itu maknanya waktu zuhur. Tetapi sunnah diakhirkan sampai matahari itu naik tinggi tombak berdiri terpendala. Maknanya tidaklah naik saja matahari kita sembahyang, itu kurang afdal. Tunggulah agak-agak matahari tinggi sedikit. Tinggi itu sekadar seberapa? Sekadar katanya di sini tinggi satu tombak. Satu tombak itu maknanya pada pandangan mata kita lah, tapi dia itu kawasannya jauh tu, ya. Jadi kalau ditakdirkan dengan jam itu 10 minit lebih. Dan begitulah juga masuknya salat isyraq. Kalau waktu isyraq, jangan terus terbit matahari kita sembahyang, makruh itu. Tunggu, kalau 7:01 minit, tunggu sampai 7:10 atau 7:11. Kalau 6:50, 7, begitulah diberi masa 10 minit selepas naik matahari itu, ya. Rakaatnya ada 2 buah sahaja, 2 buah, yakni 2 rakaat saja. Dan sunnah pula dilakukan dengan jamaah sesudah salat diadakan khutbah. Jadi kalau sembahyang sendiri tak ada khutbah pun tak apa. Kalau sembahyang berjamaah dibuatkan khutbahnya, ya. Kalau kita sembahyang sendiri di rumah, kita tak ada buat khutbah apa-apa, tapi kita boleh dengar khutbah melalui radio atau apa, tak apa lah, tambahan.
Tapi kalau di jamaah itu khutbah. Cuma bezanya antara khutbah hari raya dengan khutbah Jumat. Khutbah Jumat itu dikhutbahkan sebelum sembahyang. Khutbah hari raya dikhutbahkan sesudah sembahyang. Jadi kalau hari raya sembahyang dulu, kemudian khutbah. Hari Jumat khutbah dulu, kemudian sembahyang. Niatnya untuk Idul Fitri ialah usalli sunnatan Idul Fitri raka'ataini ma'muman atau imaman lillahi ta'ala. Kalau dia imam, niat imam. Kalau makmum, ya makmum ya. Saja aku sembahyang 2 rakaat sunat Idul Fitri, makmum karena Allah Ta'ala. Kalau sunat Idul Adha, usalli raka'ataini sunnatan Idul Adha raka'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Kaifiatnya salat Id ada perbezaan sedikit. Salat hari raya dengan salat sunat biasa. Apa perbezaannya akan diterangkan. Di dalam rakaatnya yang pertama, sehabis niat serta takbiratul ihram dan doa iftitah, supaya membaca takbir sebanyak 7 kali serta mengangkat kedua tangan setiap sekali takbir. 7 kali itu selain takbiratul ihram. Jadi cara begini, niat salli sunnat Idul Fitri raka'atain lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Baca Allahu Akbar kabira, alhamdulillah kabira sampai habis. Kemudian sebelum baca Fatihah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rakaat pertama 7. 7 tak masuk takbiratul ihram. Takbiratul ihram itu sekarang 7. Nanti bangun dari rakaat yang kedua, sudah 1 rakaat, dah sujud, bangun Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. 5. Rakaat yang pertama 7, yang kedua 5. Ya, itu dia bezanya sikit dengan sembahyang biasa. Jadi sesudah takbir itu, dah 7 kali kalau rakaat pertama baru a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Baca Al-Fatihah, baca surah, rukuk macam biasa. Tadi bila naik dari rakaat yang kedua tu takbir dulu. Sudah takbir, baca Fatihah dengan surah. Ya. Bagi orang laki-laki biasalah, sudah tahulah mereka itu ya. Satu-satunya sembahyang ini, sembahyang yang disembahyang kalau semua orang Islam ni, kalau tak ada pun sikit ni sembahyang raya. Ya, yang tak sembahyang sikit, yang paling banyak sembahyang raya. Ya. Tapi kalau sembahyang lain itu kurang benar ya. Dalam rakaat keduanya supaya bertakbir 5 kali selain takbir bangun dari sujud. Ya, tapi tadi saya terangkan, ya sini pun tidak diterangkan sekali lalu, patut diterangkan sekali lalu ya. Yaitu di antara 2 takbir itu sunat dibaca subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Itu patut diterangkan di atas dan ke bawah. Jadi begini, saya tunjukkan contohnya ya. Kalau mulai takbir, saja salli sunat Idul Fitri lillahi ta'ala, Allahu akbar, baca Allahu akbar kabira. Kemudian Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Diselang dengan subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Yang penghabisan sekali Allahu akbar, tak ada lagi subhanallah. Terus a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Jadi diselang antara 2 takbir dibacakan subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Jadi rakaat kedua pun begitu juga ya. Surat yang dibaca sesudah ta'awuz dan Fatihah ialah surat Qaf. Kalau boleh, kalau hafal ya. Qaf Al-Quranul Majid. Atau Sabbih Isma Rabbikal A'la. Ini yang biasa dibuat ya. Di dalam rakaat pertama. Sedang dalam rakaat kedua ialah surat Iqtarabatis Sa'ah wa Syaqqal Qamar. Ya. Sedang atau Hal Ataka Hadithul Ghashiyah. Fatihah dan suratnya sunnah dikeraskannya begitu. Hal Ataka Hadithul Ghashiyah rakaat kedua.
Tetapi kalau kita tidak hafal itu semua, boleh kita baca apa surat ini. Kuliah dengan qul huwallahu pun boleh. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas pun boleh. Apa surah? Dan tak baca surah pun karena membaca surah itu hukumnya apa? Nah, hukumnya disemayangkan 2 rakaat sembahyang raya. Jadi kalau ibu-ibu di rumah tak pergi masjid hari raya tu, sayanglah sunat hari raya. Ya, 2 rakaat. Jangan sibuk kat belakang dengan ketupat dengan itu. Ambillah masa untuk sembahyang 2 rakaat sunat Aidil Fitri dan Aidil Adha. Jadi bacaannya kuat, ya. Walaupun sembahyang siang, ya, baca sembahyang Jumat. Di antara 2 takbir tambahan itu disunnahkan membaca subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Saya terangkan tadi, ya. Salat Id tidak perlu menggunakan azan dan iqamah. Tak ada azan dan qamat bagi salatul Id. Cuma diserukan apa? As-salatu jami'ah, ya. Tetapi sunnah diucapkan dengan suara keras, yaitu kalimat as-salatu jami'ah. Jadi dia peraturannya begini. Orang datanglah pagi-pagi ke masjid, ya. Takbir berapa semua ramai orang. Imamnya jangan datang awal. Imamnya masuk betul-betul waktu sembahyang. Kalau dia kata pukul 8 sembahyang, dia masuklah ke masjid itu pukul 8 dengan tidak ada tahiyatul masjid, terus ke mihrab. Bila imam itu sudah sampai ke mihrab, bilalnya pun menyerukan, salatu sunnat Aidil Fitri jami'atan rahimakumullah, atau as-salatu jami'atan rahimakumullah. Berdirilah semua, sembahyanglah sunat Aidil Fitri ataupun Aidil Adha. Selesai salat lalu diadakan khutbah 2 kali, macam sembahyang Jumaat, ya. Tapi hukum khutbah ini sunat, kerana sembahyangnya pun sunat, ya. Khutbah pertama sunat dimulai dengan bacaan takbir sebanyak 9 kali yang mualat, yakni yang dipersambungkan antara yang satu dengan lainnya. Di dalam khutbah pertama imamnya belum cakap apa-apa lagi, belum alhamdulillah. Setelah dia assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 9 kali. Terus kemudian baru dia masuk dalam khutbah. Dan khutbah itu juga dimulakan Allahu akbar juga. Ada dia punya cara nanti disusunlah mengikut susunan bahasa Arab. Setelah dia takbir banyak kali, baru dia kata alhamdulillah. Barulah masuk dalam khutbah biasa, ya. Jadi pada khutbah yang kedua itu 9 kali takbir. Maaf, pada khutbah yang pertama 9 kali takbir, ya. Betul-betul. Sedang khutbah keduanya dengan 7 kali takbir yang mualat. Ya, jadi dalam khutbah pertama dia dah habis, dia duduk sekejap. Dan dia bangun buat khutbah kedua, takbir lagi 7 kali. Inilah sunnah Nabi SAW. Dan Nabi SAW bersabda, Zayyinu a'yadakum bitakbir. Zayyinu a'yadakum bitakbir. Hiasi hari raya kamu dengan takbir. Jadi mengucapkan takbir banyak-banyak itu satu daripada sambutan kita pada hari raya, ya. Takbir. Seutama-utamanya mengerjakan salat Id itu di dalam masjid. Karena mulai mulianya masjid itu dan mudah sekali untuk didatangi. Tetapi jikalau masjid itu nyata-nyata sempit untuk dapat menampung kaum muslimin, maka seutama-utamanya ialah di lapangan yang luas. Amalan Nabi SAW sembahyang hari raya di lapangan. Nabi tak sembahyang masjid di luar, ya, jauh dari masjid, sana lapang. Kenapa? Kerana masjid Nabi tidak dapat menampung semua kaum muslimin yang datang pada hari raya. Dari jauh-jauh pun datang untuk sembahyang pun, ya, untuk berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW juga. Jadi ramai yang datang dikumpulkan di luar karena lapangnya. Itu sunnah Nabi. Oleh sebab itu ada pendapat sekarang ini yang mengatakan lebih afdal sembahyang hari raya di tanah lapang daripada di masjid. Tetapi pada pendapat Imam Syafi'i, kalau masjid itu boleh menampung semua, afdal di masjid. Cuma kalau masjid itu tak dapat menampung, baru dibuat di tanah lapang, ya. Ini timbul masalah di Singapura, di peringgahannya.
Ya, sama ada afdal di masjid kah atau afdal di lapang, ada juga perselingkahan. Tetapi kalau kita tengok dari beberapa segi, di Singapura ini atau di mana-mana lah daerah ini, di masjid itu lebih afdal. Kerana masjid kita tu banyak dan besar-besar, boleh menampung ramai orang. Ya. Tambahan pula di negeri kita ni, kita tak tahu bila hujan, bila panas. Kerana berkumpul di padang hujan, selang kabut. Ya. Kalau di Arab tu jarang hujan. Kalau musim hujan memang hujan lah. Kalau tak musim tak hujan, jarang hujan. Ya. Jadi itu juga ada sebab-sebabnya. Kemudian di masjid ni ada tahiyatul masjid. Ya. Itu elok. Tetapi ada yang mengatakan oleh Nabi tidak pernah buat sembahyang raya di situ. Agak afdal di Tanah Labang. Ya. Dan di Tanah Labang itu juga menampakkan semacam syiar juga lah. Ya. Tetapi janganlah tinggalkan masjid. Yang sebenarnya kalau tinggal pun ini memang tak cukup lah. Kalau Tanah Labang selesai tak cukup. Ramai yang sayang. Ya. Dalam masjid penuh, Tanah Lapang pun penuh. Kalau yang buat di Tanah Lapang, ramai yang buat. Sunnah-sunnah yang berhubung dengan adanya hari raya. Adanya hari raya. Yaitu pertama, jikalau Idul Fitri, maka sunnah makan dulu sebelum salat. Tetapi jikalau Idul Adha, maka sebaliknya, jadi salat yang didahulukan. Jadi kalau hari raya puasa, sebelum kita pergi sembahyang atau sebelum kita sembahyang di rumah kalau nak sembahyang pun makan dulu. Makan tu bukan mesti makan, maknanya tidak puasa lah, sudah batal lah puasa, sudah habis lah puasanya, makan dulu, benar. Itu kalau hari raya Idul Fitri. Jangan sembahyang dulu kemudian makan. Tapi itu semua ini semua perkara sunat ya. Jangan pula kata tak boleh, boleh juga kalau nak sembahyang dulu kemudian makan pun boleh. Ya. Tapi sunat dia makan dulu sebelum sembahyang Idul Fitri. Kalau Idul Adha, sunat tidak makan pagi. Sembahyang dulu. Lepas sembahyang makan. Itu Idul Adha. Ini semua bagi orang yang pergi sembahyang lah. Kalau yang tak sembahyang itu tak ada masalah. Makan dulu. Ya. Tak apa. Yang kedua, mandi, membersihkan tubuh, gigi dan lain-lain, serta menggunakan bau-bauan yang harum sebagaimana kalau hendak menghadiri Jumaat. Ini tidak kira mandi hari raya ni berbeza sedikit dengan mandi hari Jumaat. Mandi hari Jumaat itu bagi orang yang nak pergi sembahyang Jumaat. Ya. Tapi bagi mandi hari raya, bagi semua orang yang menyambut hari raya, walaupun tak pergi sembahyang, malahan ada ulama mengatakan perempuan yang uzur juga dia mandi dengan niat mandi hari raya kalau pada hari raya itu. Jadi mandinya kerana hari rayanya, bukan kerana salat Jumaat. Ya. Tapi kalau mandi Jumaat kerana salat Jumaat. Jadi mandi hari raya disunatkan ya. Dan pakai bau-bauan yang harum. Ya. Semua sunat Nabi SAW tu Nabi buat. Demikian juga mengenakan pakaian yang terbaik yang dimiliki. Ini sunat pada hari raya. Sunat ya. Jadi maknanya di sini, kita sembahyang hari raya, kita sambut hari raya itu, kita sambut hari raya itu dengan pakaian yang indah, pakaian yang baik, pakaian yang bagus. Walaupun ya pada hari Jumaat kita selalu pakai pakaian yang putih, tetapi kalau pada hari raya, ini bagi orang laki-laki ya. Orang laki-laki kalau hari Jumaat sunat pakai putih, imamnya pun putih, makmumnya kalau boleh putih ya. Dan itu sunnah Nabi SAW. Tetapi kalau pada hari raya sunat pakai yang warna-warni. Baik imamnya, baik makmumnya, baik laki-laki, baik perempuan. Laki-laki pun sunat pakai yang ada warna pada hari raya.
Berbeza dengan Jumat. Itu sunnah Nabi Muhammad SAW. Sunnah Nabi. Nabi kalau hari Jumat selalu putih pakaiannya. Tapi kalau hari raya Nabi pakai, ada masa Nabi pakai color warna merun colornya, ya. Merah. Apa pulasan ni. Ya. Tapi kalau merah menyala macam merah loktang itu semua tak boleh. Itu dilarang. Dilarang. Larang itu haram, ya, haram pakaian. Atau kuning menyala macam kuning Buddha pun tak boleh. Kuning lain boleh, merah lain boleh. Merah apa? Pulasan itu kita boleh, ya. Jadi bila kita menyambut hari raya, kita hias diri kita, hias rumah kita, buat makanan-makanan yang enak, selagi tidak membazir, dan dibuat itu kerana Allah, semata-mata kerana menyambut hari raya, dapat pahala. Dapat pahala. Kalau kita tidak menyambut, tak ada apa-apa perubahan, sedangkan kita mampu, makruh. Dan kalau kita tidak memuliakan, mungkin haram. Padahal ini hari-hari yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari yang dijadikan bagi kita itu untuk kita bersyukur, takbir pada hari raya. Cuma itulah amalan itu dengan niat. Innamal a'malu binniyat. Ya. Ini hari raya. Pakai pakaian yang bagus-bagus. Kalau dulu orang tua pun pakai pakaian bagus-bagus, ya. Semua beringat ada pakaian hari raya itu sendiri. Datuk tua pun tak kira. Yang laki-laki terutamanya kalau di masjid, ya, kalau yang sudah biasa pakai jubahnya, serbannya, apa semua. Kalau yang baju Melayunya. Tapi sekarang saya tengok kadang-kadang ada yang pergi masjid tu biasa saja pakai, tak nampak hari raya. Makruh. Takkan dia tak mampu nak beli satu pakaian untuk hari raya. Sunat. Jadi tapi kerana Allah, bukan nak tunjuk-tunjuk, bukan nak megah-megah. Tidak. Kalau niatnya nak tunjuk-tunjuk, nak megah-megah, nak berlawan-lawan, itu baik. Ataupun pembelanjaannya terlalu membazir, ya, berlebih-lebihan yang tidak diperlukan, itu makruh dan mungkin haram. Ya, itu kita tengok. Sederhanalah kita menyambut. Jangan tidak menyambut, ya, dan jangan berlebihan, ya. Jangan yang haram. Jangan pula diadakan parti-parti yang maksiat, dosa itu ini semua. Hari raya minta apa? Itu dosa, haram, ya. Waktunya mandi ialah mulai tengah malam, sudah disunatkan. Kerana salatnya diadakan di permulaan waktu siang. Jadi katalah orang tu dia nak pergi masjid, nak sembahyang subuh di masjid, terus nak tunggu hari raya. Ada yang buat gitu. Dia subuh di masjid, dia terus duduk takbir semua sampai sembahyang hari raya. Boleh. Dan dia nak mandi hari raya macam mana? Tengah malam mandi, sebelum masuk subuh. Dapat pahala. Tapi kalau mandi Jumaat tak boleh. Kalau mandi hari Jumaat mesti lepas subuh. Masuk waktu subuh dulu, baru sunat mandi Jumaat. Kalau sebelum subuh belum sunat mandi Jumaat, ya. Katalah sekarang ni awak nak keluar kerja, ya. Nak keluar kerja pukul berapa? Pukul 5.30. Pukul 5 awak sudah mandi hari Jumaat. Mandi niat Jumaat belum boleh sebab waktu subuh masuk 5.30. Pukul 5 belum lagi. Jadi tak dapat fadilat mandi Jumaat kalau sebelum subuh. Tapi kalau mandi hari raya boleh dari tengah malam. Jadi orang-orang yang jauh tempat tinggalnya supaya jangan terlambat untuk mendatangi salat hari raya itu, ya, yakni bagi mereka itu, ya, dapat mandilah pada waktu awal lagi belum subuh. Tetapi seutama-utamanya ialah setelah dekat waktunya akan berangkat. Ya, maknanya kalau dia kata sembahyang hari raya dimulaikan pukul 9. Ya lah, dia mandilah pukul 8. Masuk subuh boleh lah. Kalau dekat perjalanan juga, jangan di awal-awal. Supaya masa sembahyang itu keadaan fresh lah, keadaan bagus. Itu yang kedua. Yang ketiga, sunnah berangkat hendak salat Id itu dengan melalui jalan yang satu dan kembalinya melalui jalan yang selain selain waktu berangkatnya tadi. Ini sunnah Nabi, ya. Tapi ini ada sebab. Nabi Muhammad SAW bila nak pergi sembahyang raya, masa pergi jalan lain, satu jalan, ya. Masa balik Nabi jalan lain. Dan sahabat semua ikutlah jalan lain. Tidak jalan itu tadi. Ini ada dua sebab. Sebab yang pertama,
supaya nampak syiar itu. Jadi macam berharap lah lepas sembahyang tu kan, wah ramai-ramai jalan, tadi dah masa datang jalan sini, masih balik jalan lain. Itu sunnah Nabi. Itu satu sebab menunjukkan syiarnya. Ya. Kita tengoklah kalau hari raya, kita tengok di kampung kita atau di mana-mana tempat yang ramai orang Islam, orang jalan keluar dengan baju yang lawa-lawa, budak-budak itu meriah. Kalau kita tinggal tempat yang tak ada orang, kita satu orang pun tak ada lalu itu. Tak nampak dia punya meriah. Sekarang lampu-lampu. Wah, kalau tempat yang ramai orang Islam tu lampu gemerlapan. Kalau tempat yang tak ada orang Islam tu tak ada lampu-lampu. Ini semua ya tak ada apa menyambut. Dan lagi satu sebab Nabi pergi dari jalan lain, balik jalan lain. Sebab yang kedua, yaitu supaya ramai orang berpeluang berjumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kawasan yang lain. Jadi kawasan ini lah, siapa-siapa yang ada di kawasan dapat jumpa kawasan lain di jalan. Ya, kerana nak mengambil berkatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu satu daripada sunnah Rasulullah. Yang keempat, menghidup-hidupkan malamnya, yakni beribadah pada malam hari raya dengan mengerjakan ibadah, takbir dan lain-lain. Ya, janganlah macam biasa malam hari raya kita tidur terus ya sampai pagi. Kalau boleh tengah malamnya bangun baca. Sebab dalam hadis Nabi SAW bersabda, dan yang ada riwayat, barang siapa yang menghidupkan malam 2 hari raya itu, Allah Ta'ala akan hidupkan hatinya di hari mati segala hati. Maknanya kalau ada sampai masanya orang tak ingatkan agama, tak ingat ibadah, tak ingat apa semua, hati semua mati dengan sebab mereka dalam kehidupan dunia. Orang yang membiasakan hidupkan malam hari raya dengan ibadah, dia tidak akan mati hati pada masa itu. Dia akan tetap hidup hatinya dengan ibadah pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Takbirnya hari raya, takbiran hari raya, hukumnya adalah sunnah. Dan macamnya ada 2 buah, yaitu yang mursal dan yang muqayyad. Ini takbir yang kita baca selalu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ini takbir raya ya. Dibaca, dia ada 2 cara pembacaannya. Kalau malam hari raya puasa, ya, kita sunat takbir dari malam hari raya berterusan sepanjang masa selagi kita nak takbirlah sampai imam masuk sembahyang. Maknanya bila sudah didirikan sembahyang raya, habis takbir. Berapa jam tu? Pasal berapa jam lah, dari malam sampai ke pagi. Bila sudah habis sembahyang raya semua sekali, dah tak ada takbir lagi, sudah habis itu. Itu dinamakan takbir mursal yang berterusan. Dan ada takbir muqayyad, yaitu ini dibuat pada hari raya haji. Hari raya haji ini masa takbirnya bagi kita orang yang tidak mengerjakan haji 5 hari. 5 hari. Hari 9, hari 10, hari 11, hari 12, hari 13. 5 hari. Dan bagi orang yang mengerjakan haji 4 hari. 10, 11, 12, 13. Kerana 9 mereka mesti lagi disuruh menyebut labbaik Allahumma labbaik. Sampailah dia melontar jamrah yang pertama pada hari 10, Bismillahirrahmanirrahim, habis masa talbiyah, habis masa menyebut labbaik Allahumma labbaik, dan sekarang menyebut Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar hari raya. Jadi takbir hari raya haji itu dinamakan takbir muqayyad. Muqayyad itu artinya takbir yang sunat ditakbirkan selepas setiap sembahyang. Jadi kalau hari raya haji, kata lain hari-hari Arafah, subuh tadi sudah kita takbir lepas sembahyang subuh. Subuh tadi, hari Arafah. Ya, ini kita di sini. Lepas zuhur takbir, lepas asar takbir, lepas maghrib sudah malam hari raya takbir, lepas isyak takbir, dan malam hari raya ini terus.
Sampai pagi hari raya, lepas subuh takbir. Ini saya terus lagi. Sampai sembahyang hari raya, lepas sembahyang hari raya, takbir lagi. Tak habis. Tapi kalau Idul Fitri habis. Lepas hari raya Idul Fitri tak takbir. Tapi Idul Adha ada takbir. Nanti kamu nak sembahyang zuhur, lepas zuhur ada takbir lagi sampai asar hari 13. Itu hari orang melontar jamrah yang akhir hari 13. Ya. Kerana hari-hari ini dinamakan hari Aid, hari raya. Dan haram puasa pada 4 hari ini, 10, 11, 12 dan 13. Dia berbeza dengan hari raya puasa. Hari raya puasa yang haram puasa adalah hari aja. Ya tidak? Besoknya sudah sunat puasa 6. Jadi hari raya puasa holiday rasminya 1 hari. Hari raya haji holiday rasminya 4 hari. Jadi lebih besar hari raya haji daripada hari raya puasa. Tetapi oleh sebab hari raya haji ini dekat dengan hari raya puasa, orang sudah menghabiskan masa daripada hari raya puasa, hari raya haji sambut lebih kurang. Ya. Dan ada orang yang kata hari raya haji ini orang haji saja, gitu, bukan haji-haji. Tidak. Hari raya ini untuk semua. Kalau bukan haji sekali. Ya. Jadi takbirnya mengikut hari rayanya. Kemudian ada orang pula kata kalau tak hari raya jangan takbir. Ya, katalah duduk sekarang ni tak hari raya, macam Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa kau? Ya, tapi makruh. Dalam bentuk yang macam ini. Ya, macam mengingatkan hari raya. Ada pula orang kata tak boleh sebab orang kubur dengar dia orang terperanjat ni hari raya lagi kan. Ada orang cerita macam tu. Ya. Jadi jangan dikejutkan mereka dengan masa hari raya. Ya. Ini kata mereka wallahu a'lam. Kita tak tahu dari mana sumbernya, tapi tak ada apa-apa. Cuma kalau kita bertakbir cara yang macam itu bukan pada masanya, ya tidak digalakkan. Ya. Jadi bila pada masa itu memang digalakkan. Jadi kalau kita nak takbir baca sajalah subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar sebanyak-banyaknya, bukan dalam bentuk takbir hari raya. Tapi tidak salah, tidak haram. Cuma menirukan orang. Ya. Ya, jadi saya ulangi sini ya. Hukumnya adalah sunnah dan macamnya ada 2 buah yang ditakbir, iaitu yang mursal dan yang muqayyad. Mursal ialah yang tidak dibatasi dengan keadaan apapun juga. Tetapi sunnah dilakukan di rumah, di masjid, langgar, jalan-jalan, baik pun di waktu siang atau malam. Ini mursal. Waktunya ialah mulai terbenamnya matahari pada malam kedua hari raya sehingga imam mengucapkan takbiratul ihram untuk melakukan salat hari raya itu. Itu takbir mursal. Jadi kalau malam hari raya itu takbir sajalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sambil pasang kain langsir, takbir Allahu Akbar. Sambil masak tupat, takbir. Apa? Mursal tu. Ya? Sambil bersihkan rumah, takbir. Terus. Itu malam hari raya. Adapun yang muqayyad ialah yang dibatasi, yakni yang dilakukan sesudah salat fardu. Jadi kalau sudah habis malam hari raya, sudah ke paginya, kalau hari raya puasa, sudah imam sembahyang hari raya, dah balik sembahyang, dah habis. Tak ada takbir lagi. Tapi kalau hari raya haji, mesti ada, tapi selepas siap-siap sembahyang. Lepas sembahyang zuhur takbir, sembahyang asar, dan sembahyang sunat pun kita takbir. Jadi takbirnya muqayyad. Muqayyad itu maknanya apa? Terikat dengan salat. Habisnya bila? Sampai asar hari 13. Ya. Adapun yang muqayyad itu, yakni yang terikat dengan waktu, ya, ialah yang dibatasi, yakni yang dilakukan sesudah salat fardu. Waktunya ialah untuk selain orang yang menunaikan ibadat haji mulai subuh pada hari Arafah tanggal 9 Zulhijjah sampai asarnya hari terakhir dari hari Tasyrik 13 Zulhijjah. Ya, itu masa takbir. Kalau kita pergi haji, orang pergi haji awak tengok ya. Kalau kita ni masa nak pergi melontar jamrah tu, jalan melenggang saja, tak ada baca apa-apa. Ya. Padahal tu masa kita jalan sunat takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbirlah macam sampai jamrah, lempar. Dah habis lempar jamrah, balik takbir lagi. Jalan tu takbir. Ya, itu kita nampak orang Mesir buat begitu, orang Afrika buat begitu, jalan yang takbir. Ya, kita tidak lihat. Peringatan yang disebut hari-hari tasyrik ialah tanggal 11, 12 dan 13 Zulhijjah. Tanggal 8 Zulhijjah dinamakan hari Tarwiyah. Tanggal 9 Zulhijjah dinamakan hari Arafah. Tanggal 10 Zulhijjah dinamakan Idul Adha. Apa makna hari Tarwiyah? Ya, ada setengah mengatakan Tarwiyah ini maknanya berfikir. Tarwiyah, memikirkan. Katanya diambil sempena Nabi Ibrahim alaihissalam bila disuruh menyembelih anaknya melalui mimpi, 3 malam dia mimpi. Hari 7 malam 8 dia mimpi. Tapi dia fikir dulu, nak buatkah, tak buatkah, benarkah mimpi ini, tidakkah. Itu tarwiyah. Berhati-hati atau berjaga-jaga atau berfikir-fikir, tarwiyah. Ya, bertarawih doa. Ya, itu hari 8. Hari 8 tu malam 9 dia mimpi lagi. Mimpi lagi. Katanya jadi harinya dinamakan hari Arafah yang 9. Makna Arafah sudah tahulah dia betul. Sudah tahulah bahawa ini mimpi ini benar. Tapi belum dibuat. Hari 9 malam 10 mimpi lagi. Hari 10 tak dapat berita. 9 nak sembelih anaknya. Tetapi Allah Subhanahu wa taala kata, "Qad saddaqta ru'ya." Engkau telah menepati mimpimu ya Ibrahim. Sekarang tak payahlah lagi sembelih anakmu. Ini kami gantikan dengan seekor kibas sembelih. Itu cerita Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Jadi dia sembelih pada hari apa? Hari Idul Adha. Pada 3 malam sudah bermimpi. Ya. Adha tu waktu duha lah. Waktu sembahyang raya tu. Pada hari Idul Adha dan hari Tasyrik itu disunahkan menyembelih korban berupa unta, lembu, kerbau atau kambing. Ini nanti akan dibincangkan hukum-hukumnya dalam bab korban ya. Jadi hari korban ini mulai dari lepas sembahyang raya haji. Tak boleh korban pada hari raya haji itu. Besoknya mesti boleh. Lusanya mesti boleh. Sulatnya mesti boleh. 3 hari, 4 hari dengan raya haji. Itu semua hari korban. Ya. Sirahnya takbir hari raya. Yang ini bentuk takbir hari raya itu macam mana? Sirah yang disunnahkan itu ada 2 macam, yaitu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar 3 kali. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ya. Dan maknanya di situ Allah yang maha besar 3 kali, dari Tuhan melainkan Allah. Allah adalah maha besar dan segenap puji adalah bagi Allah. Ya. Allahu Akbar kabira, alhamdulillahi katsira, subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahud-din walau karihal kafirun. La ilaha illallah wahdahu sadaqa wa'dah wa nasara 'abdahu wa 'azza jildah wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Di sini dia taruh ada 2 cara ya. Tetapi cara yang kedua itu tidak dijelaskan ya. Cuma ditaruh nombor segitu. Jadi maknanya begini. Kita boleh takbir tanpa ini. Tanpa Allahu Akbar kabira. Cukup dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Itu saja. Terus pakai itu. Tak pakai ini. Tapi nak pakai ini pun boleh. Cuma biasanya ini dipakai atau dibaca sebagai penutup takbir kita itu. Kemudian kita sambung lagi. Biasanya dibuat di masjid, dibaca Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Dibaca 3 kali. Kemudian Allahu Akbar kabira, alhamdulillahi katsira, subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahud-din walau karihal kafirun.
La ilaha illallah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nadara 'abdahu wa 'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Betul. Kemudian sambung lagi. Allahu akbar lagi begitu terus, ya. Cuma caranya di sini, ya. Ini saya tak tahu Indonesia, ya. Malaysia dan Singapura ni cara takbirnya ada lidah. Satu orang mendahului, ya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, diikut ramai, ya. Yang sebenarnya tidak ada cara yang di negeri Arab tidak buat begini. Ya, tidak ada satu lidah yang mentakbirkan dulu kemudian diikut yang lain. Tidak. Serentak takbir dalam masjid. Tak putus-putus takbirnya, sambung-sambung. Ramai sekaligus jalan. Jadi tak ada berhenti. Tapi ini berhenti. Bila lidahnya membaca, ketua yang baca, yang lain senang. Supaya itu disambut. Ya, kalau negeri Arab tidak bisa. Terus awak dengar takbir Masjidil Haram misalnya, terus takbir, tak putus-putus. Itu yang sunnah. Tapi di sini cuba nak diubah, tak boleh. Sebab ini ketua-ketuanya cukup benar dia nak jadi ketua. Ya, jadi dia sendiri kalau orang bersama tak sedap. Ya. Kemudian berebut-rebut pula tu kalau dalam masjid tu tarik-tarik mikrofon nak jadi ketua. Kalau yang bacanya sedap tak apa juga. Kadang-kadang dia baca pun tak betul lagi tapi dia tak jadi ketua. Tak apalah. Ya, ini komen. Ada yang datang dari pagi tu kerana itu. Ya, nak takbir. Tapi apa takbir ni serentak. Jadi yang penat pun berhenti tapi takbir jalan terus. Kemudian takbir yang tadi itu pengertiannya sudah adalah ya Allah yang Maha Besar, tak ada Tuhan melainkan Allah, Allah yang Maha Besar, Allah yang Maha Besar, segala puji bagi Allah. Ini keterangan takbir yang penutup ini ya. Allahu Akbar kabira, Allah Maha Besar dengan segala kebesarannya, walhamdulillahi katsira, segala puji bagi Allah sebanyak-banyaknya. Wa subhanallahi bukratan wa asila, aku menyebut kesucian Allah pagi dan petang. Ya. Ini sudah saya terangkan ya. Saya lebih senang dengan pengertian Allahu Akbar, aku sebut keagungan Allah atau kebesaran Allah. Tapi ada orang mentakbirkan harus menerjemahkan Allahu Akbar, ya. Allah yang Maha Besar dengan arti kata aku membesarkan Allah atau mengagungkan Allah. Pada saya tak tepat tu. Allah dah Maha Agung, sudah memang agung. Cuma kita menyebut keagungan Allah. Aku sucikan Allah. Lebih tepat aku menyebut kesucian. Sebab kalau aku sucikan Allah ni ada orang fahamkan kalau aku tak sucikan dia tak suci kan? Atau mula-mula dia belum suci, nak aku sucikan pula. Tidak. Menyebut kesucian Allah. Sebab subhanallah itu maknanya menyebut kesucian Allah, menyebut kebesaran Allah, menyebut keagungan Allah. Ya. Menyebut itu. Allah dah memang Maha Besar, Maha Suci, Maha Agung, tapi kita sebut. Sebab itu Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis, kalimatan khafifatan 'ala lisan, thaqilatan fil mizan, habibatan ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Kata Nabi, ada dua perkataan senang disebut dengan lidah dan berat timbangannya nanti dalam timbangan di akhirat. Yang ini pahalanya besar. Dan sangat dicintai oleh Tuhan yang bersifat rahmat. Apa perkataannya? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Menyebut perkataan ini pahalanya besar. Dan perkataannya senang disebut subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ini hadis ya, riwayat Bukhari, hadis yang menghabiskan sekali penutup. Imam Bukhari, hadis Imam Bukhari, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim ya. Jadi kita sebut kesucian Allah pagi dan petang. Ada ulama mentafsirkan apa maksud menyebut kesucian Allah pagi dan petang, yaitu sembahyang di waktu siang dan sembahyang di waktu malam. Kalau waktu siang ada sembahyang subuh, zuhur dan asar. Waktu malam ada sembahyang zuhur dan maghrib dan isya. Itu yang wajib. Jangan sembahyang sunat lagi. Begitu kita bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersembahyang ya. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan melainkan Allah, wala na'budu illa iyyahu, kami tidak menyembah melainkan Dia, mukhlishina lahuddin, ya, mengikhlaskan agama kerananya, walau karihal kafirun, walaupun mereka yang kufur itu tidak menyukai. Ini kembali pada sejarah zaman Nabi Muhammad SAW. Orang-orang musyrikin Arab itu sangat marah kalau melihat Nabi sembahyang, kalau melihat orang Islam sembahyang, kalau mendengar orang Islam bertakbir, kalau mendengar orang Islam memuji Allah, sangat marah dia. Pasal apa? Dia faham perkataan.
Paham tak? Ini marah itu perkataan yang tak disenangi. Tapi kita terus bertakbir dan memuji Allah. La ilaha illallah wahdah. Tidak ada Tuhan melainkan Allah yang esa. Sadaqa wa'dah, yang telah menunaikan janji. Wa nafara 'abdah, yang telah menolong hamba. Wa a'azza junda, dan telah memuliakan askar. Wa hazamal ahzab wahdah, dan telah menghancurkan puak-puak yang menentang itu dengan sendirinya. La ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Yang sebenarnya kita punya hari raya ini ada hikmatnya, dan takbir ini ada sejarahnya. Yang pertama, hikmat kita berhari raya ialah kita menang dalam melawan hawa nafsu. Kalau kita berhari raya, hari raya puasa itu kenapa? Kerana kita sudah berjuang sebulan Ramadan melawan hawa nafsu, tidak makan di waktu siang, tahan dan terus ibadah kepada Allah Ta'ala. Jadi setelah selesai beribadah, kita nyambut kemenangan kita melawan hawa nafsu dengan hari raya Idul Fitri. Hari raya Idul Adha pun begitu juga. Sebab kita sudah ihram. Mula-mula kita datang pergi Mekah, ya tidak? Ihram. Sesudah ihram tu kita pergi Arafah, pergi Muzdalifah, pergi mana, itu semuanya kena jaga tu dalam ibadah. Sampai selesai kita buat ibadah, sampai kita sudah melontar jamrah, sudah takbir, alhamdulillah, selesai, sudah habis Arafah, sudah Muzdalifah, sudah melontar jamrah, alhamdulillah, selesai ibadah haji kita, syukur, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan bagaimana orang yang tak haji? Orang yang tak haji mengenangkanlah segala kemenangan yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Muhammad SAW dalam memperjuangkan Islam. Jadi kita sambut hari itu dengan hari raya, sama ada hari puasa atau hari haji, dengan takbir. Oleh sebab itu takbir ini ada berisi beberapa perkara yang kita perlu tahu latar belakang perkataan itu. Ya, misalnya Allahu Akbar kabira itu sudah teranglah kita memuji Allah dengan kebesarannya, keagungan dan sebagainya. Kemudian kita mengakui bahawa kita tidak menyembah melainkan kepada Allah, itu sudah terang, itu dasar kita. Kemudian kita kata lagi la ilaha illallah wahdah, tidak ada Tuhan melainkan Dia, Tuhan yang asa. Sadaqa wa'dah. Sadaqa wa'dah. Apa makna sadaqa wa'dah? Yang telah menepati janji. Apa janjinya? Yaitu Allah Ta'ala telah menjanjikan kepada Nabi Muhammad bahawa agama yang kau bawa ini ya Muhammad tetap akan tersiar, tetap akan tersiar, akan tersebar luas, walaupun kau dalam perjuangan itu begitu susah payah untuk apa? Memperjuangkannya. Tapi akhirnya Islam berkembang terus sampai kepada masa kita hari ini. Ya, kalau kita tengok sejarah Nabi Muhammad tu, tentangan terhadap Nabi Muhammad hebat, sangat hebat. Ya, tetapi Allah Ta'ala dah janji ini perkara akan dilahirkan, akan dibuka, akan disebarkan dengan luas. Dan Allah Ta'ala telah menepati janjinya, agama Islam telah tersebar luas. Wa nasara abda, dan telah menolong hamba. Sebab Allah Ta'ala janjikan kau yang Muhammad akan kami tolong, kau jalan terus dalam perjuangan. Wa azza junda, dan telah muliakan askarnya. Kerana askar-askar Islam di masa itu bila berperang, alhamdulillah selalunya dapat kemenangan. Ya. Kenapa sekarang bila perang tak menang? Sebab orangnya lain, niatnya lain, caranya lain, kesuciannya lain, tak sama. Itulah orang yang billahi ta'ala. Ya? Sebab peperangannya bukan kerana mata benda dan bukan kerana keuangan, tapi nak menegakkan kebenaran bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah. Dan peperangan mereka itu bukan menceroboh dan bukan memulakan peperangan, tetapi peperangan itu berlaku kerana orang-orang musyrikin menghalang Nabi Muhammad menyiarkan agama. Andainya kalau Nabi Muhammad tidak dihalang, terus jalanlah kami suka lah, kami yang agama kena siarkan lah. Kami tak ada siapa nak ikut-ikutlah, tak ada perang. Tak ada perang. Tentu tak ada perang. Tapi orang musyrikin tak kasih, tak benarkan. Pasal apa? Bila dia tengok Nabi menyiarkan, semua orang ikut. Semua orang suka. Habis suka kita nanti mesti perang dengan dia. Jadi perang, bila jadi perang itu mestilah orang Islam berperang. Tapi dalam banyak peperangan, orang-orang Islam itu menang. Ya. Wa'azza junda. Dan satu peperangan yang besar sekali, yang kalau jadilah perang itu mungkin teruk pedar kaum muslimin. Perang mana? Perang Al-Ahzab.
Oleh sebab itu dalam takdir lain disebutkan lagi wahazamal ahzab wahda, dan dihancurkannya puak-puak itu dengan sendirinya. Ini cerita perang Ahzab, disebut juga perang Faris, perang Khandaq, ya, perang Faris. Orang-orang musyrikin Arab ni bukan saja orang Quraisy, orang-orang Arab yang lain berkumpul hampir 10.000 orang. Dan mereka berpakat dengan orang Yahudi yang ada dalam Madinah masa Nabi Muhammad SAW. Dan orang Yahudi di Madinah ini sudah buat perjanjian dengan Nabi bahawa mereka akan mempertahankan kota Madinah kalau ada serangan dari luar. Walaupun mereka tidak dipaksa masuk Islam, ya, mereka tidak dipaksa masuk Islam, mereka dengan agama mereka. Tetapi Nabi buat perjanjian, kalau ada serangan dari orang Quraisy Mekah terhadap kota kita ini, kita sama-sama mempertahankan. Tetapi ternyata orang Yahudi berkhianat, terutama dalam perang Ahzab. Ya? 10.000 datang berkemah di luar kota Madinah. Dan Nabi bermasyarakat dengan sahabat-sahabatnya, apa nak buat? Apa kita nak keluar berperang dengan mereka, tapi bilangan mereka 10.000 orang, atau kita bertahan saja di Madinah? Akhirnya bertahan saja di Madinah. Kemudian ada seorang Parsi, ya, masuk Islam. Itu termasuk Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi ini sahabat Nabi, dia orang Parsi. Dia kata, ya Rasulullah, saya ada satu cadangan. Orang-orang Parsi dulu bila berperang, mereka selalu menggali parit sebagai kubu. Cuba kita gali parit di kota Madinah. Itulah digali parit 7 hari 7 malam di kota Madinah, ya, di luar kota Madinah, supaya kalau ada serangan sekalipun, tidaklah serangan itu datang secara mendadak begitu. Kena turun parit dan sebagainya. Mungkin mereka tak rasa betul, dapat itu sebagai benteng. Nabi pun menggali parit itu. Kawasan parit itu sekarang ini sudah tak ada lagi. Cuma ditandakan kawasannya itu, kawasan kota Madinah, bahagian tempat mereka masuk itulah, ya, dikelilingi dengan parit. Itulah kawasannya yang dibina ada 7 masjid yang sedikit. Masjid 7, ya. Tapi sekarang dah tinggal 6. Pasal yang satu sudah dipecahkan kerana nak buat kawasan jalan ke apa. Di Madinah, luar kota Madinah. Masjid 7. Ya, itu cadangan Salman Al-Farisi. Jadi perang itu juga dinamakan perang Khandaq. Kalau berlaku peperangan itu memang hebatlah. Tetapi Allah Ta'ala telah menolong orang. Ya, apa pertolongannya? Yaitu orang-orang yang berkumpul di luar kota Madinah itu dituruni oleh ribut tufan yang besar. Padang pasir itu menerbangkan pasirnya sampai mereka tak boleh tahan, kemah-kemah mereka semua runtuh dan mereka berundur balik ke negeri masing-masing. Itu yang Allah Ta'ala kata, wahazamal ahzab wahda. Dia hapus, ini musnahkannya parti-parti itu dengan sendiri. Al-Ahzab ni maknanya parti, ya. Quraisy, lain-lain Arab, semua masing-masing punya puak semua datang tu. Itu namakan Ahzab. Sampai dalam Quran ditaruh satu surah, diceritakan kita ini dinamakan surah Al-Ahzab. Surah Al-Ahzab, surah Al-Ahzab. Ada cerita. Jadi itu satu pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kaum muslimin. Sebab itu kita baca tu, muhazzamal ahzab wahda. Dihapuskannya Ahzab itu atau puak-puak yang datang menyerang itu dengan sendirinya. Jadi tak jadi mereka menyerang pertolongan Allah. Itulah cerita di sebalik takbir yang disebutkan muhazzamal ahzab wahda, ya. Selesailah perkenaan salat ini. Ada apa-apa nak tanya?